I go pick the one wey go make me dey sleep with dead body. The way I take sell my soul, if to say I know, I no for do. I no for do. Hi guys, this is Sonia Official. Omo, this news now wey I hear, the thing just tire me. I know say una go say, "Ah, Sonia, you don dey do confession test again." You know say na me start this confession test. I come stop am based on people don too much. I say make I stop am, make I just drop am, and I no come gree dey accept any confession test. But this my brother own really, when he call me dey explain this thing for me, I say no, I must share am, make him come share am if him go fit get help, because this him own dey very, very bad. So my brother, abeg tell them, explain to them everything wey you tell me. I need help o. I need help. How person wan take dey live life like this now? Eh? This thing started when I left school. So I had this friend back in school. We used to do things together. We used to be friends. And then I was a first class student. So people would come to me for assignments, projects, the likes. Even for example, they dey copy me. But that one sef dey. So fast forward now, we don comot for school. Life hard, nothing come out. I don carry my papers go everywhere, but nothing come out. One day I just dey o, I go buy fuel for filling station. Now I jam my guy. If you see the powerful jeep him dey drive that day, na all these dem Mercedes na, AMG. Come out from the motor like this, him don full. I say, "God, I be crayfish." Now I meet am, I say, "Oh, how far na?" He shout. He dey very surprised to see me. As life will have it now, we dey yarn, we dey yarn, we dey yarn, we dey yarn, we dey yarn. He say, "Make I come house, come see am." Now I reach house o. This guy versa me 3.5 million. My account never see that money before till that day. As he send the money come, omo, everywhere burst o. I first go house, make I enjoy the money. Next 1 week, I never even chop up to 500,000 sef. Sickness don start. I dey treat sickness. I go go here, they go say they no know wetin dey happen. I go go here, they go say na malaria. I go go here, they go say na this one. I dey buy drugs, dey buy drugs, dey go for scan, sotey the whole money finish. Ha! Now I call my guy say, "Oba, how far na? Abeg, find me small money, make I use do one or two." Now he call me, he say make I come house. And by this time now, I don get myself o, because the moment that money finish, I get myself. The moment the money finish, I even gas go my savings, bring out 40,000 wey I don dey keep for the last 1 year. Burst out. As I reach my guy house, he tell me say make I sit down. I sit down. He say, "How far?" I say, "Omo, abeg, find me 100,000, make I use start up again, because e get as things be." Now he ask me say, "Ah, the money I gave you before, what happened to it?" Come tell am say make I no lie for am, say the money I don spend am finish. He say wetin I spend am, wetin I use am do. Now I tell am say na sickness o. Sickness wan kill me since the day wey I leave am. Baba look me, look me, look me. Now he ask me say, I don sick like this before? True, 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 true. I never sick like that before, ever for my life. Me na malaria na. If e too do me, malaria 3 days. If I knack medicine, e don finish, e don go. Now he tell me say, if he give me money again, I go still sick again. Ah, sure. Now I tell am say, "Oga, tell me something. Show me way. Open road for me, make I know as e dey be. If hunger never do you for this life, you no go know. If hunger never do you sotey even the data to post say hunger dey do you no dey, you no fit call anybody. Who you get now? Eh?" Now I tell am say, "Bro, show me way o." Now he tell me say I go fit do wetin he dey do. Hey, if to say I know. I for tell am say I no fit do wetin you dey do o. But you never see suffer. You never see suffer. You never call your uncle and your auntie, dem tell you say, "Abeg, abeg, abeg, I'm not your father o." Na tell am say, "Show me wetin you dey do. Put me through. If you put me through, I go do am too." Carry me go somewhere o. Dem tell me say make I pick something. As we reach there now, na based on wetin you pick, na based on wetin you go do, so the money go dey flow. I no know whether na God abi na wetin wan use me play, abi dem wan punish me for something wey I never even do. I go pick the one wey go make me dey sleep with dead body. Whether na male o, abi na female o, as far as say e fresh, na im be my own. My dear, e no easy o. E no easy. Please explain to us, as far as it's fresh, how? How do you mean? I had people in the mortuary now giving me fresh, fresh dead body, male or female. Like fresh? Fresh, as e just die like this. Make e no reach 3 hours. Call me. I go drive come. I dey give them millions now. Ah ah, na money. Since the first day wey I do am, contract, money from places wey be say I no even understand sef. If you see money, if you see money, I get money sotey small me buy house for Lekki. No be one, no be two. Buy one for Sakpa. Still buy one for Kubwa, for Rivers State. Money full, money yakata, but the price, the price, the price. I don do am sotey I don tire. I don tire. Whether na man o, whether na woman, I must do am. And if I no deliver, every two two months, everything go cast. You go see dead body. Wey blood still dey the body. I don do am sotey I don get people for other states too wey dey help me do am. If I enter Lagos, I get person. If I enter Port Harcourt, I get person. If I enter Abuja, I get person. I get money o, I get money, no be small thing. I get money sotey if I send you 1 million or 2 million, no be money, no be anything. I no go even remember say I send you sef. But what is the price? The things I get to do, the way I take sell my soul, if to say I know, I no for do. I no for do. Mona, help me. Mona, help me. Mona, help me. If na guess, I don do sotey if I even sleep with woman, maggot go dey inside there when I finish. I know say God go punish me o, but I need una help. I no fit dey live like this again. I don tire. No need do am. I no fit do am. Sotey e get the stage you go reach now. For night, if you sleep with woman finish, big python go come. E go coil up near the woman. I go watch am like this live. E go dey near the woman 3 o'clock for night. She no go know sef. As she wake up, everything, her whole destiny, everything, we don carry am go. Una help me, abeg. Una help me. Una help me, abeg. I no fit live like this. Like this, they don only give me like 2 months because I never do for the past 1 month. Na only 2 months I get left. Una help me. Una help me. All the money I get, I no fit do this thing again. I no fit do am again. I don tire. I don tire. Help me, please. Ah, God. I'm just speechless. I just dey speechless. Like, my heart is heavy. I don't even know what to say right now. I don't know what to say right now, but if there is no sin, there will not be forgiveness. I don't want you to stand there and start judging him. Nobody is perfect. Sometimes people do things because of the situation, and sometimes people do things they don't even know, like, it wasn't their will to do it. All I'm just begging, if you know anywhere we can help him. I know I've had so many people that came for help with the previous things I did for people, like, they came. So if you know anywhere he can go and get deliverance, please, I'm begging you, please help him. He doesn't want to do, he doesn't want to live those kind of life again. And they are threatening him because he has refused to be bringing people fresh dead, to be sleeping with fresh dead body and, you know, using girls. He's tired of all those things. Please, if you know you can help him, please contact me. Please contact me. My number is on my page. If you know you can help him, please. He doesn't have much time. I don't even know what is going to happen after this video. Please help him. If any way you can help him, you that is watching there, if you know anybody that can help him, please, let's help him. Thank you very much. And please don't forget to share this video. Comment, share this video, send the links to people. Share this video, more especially this video, share it to so many platforms so that other people can learn too. Please, I just want you people to share this video so that girls and everybody can learn. Share this video as you're watching. As you're watching, just share, share. Thank you very much for all your support. I know, I trust my fans. Please, if you know you can help him, don't hesitate to help him. Thank you very much. Okay, guys, don't go, don't go. I get better for una. You dey get ulcer, abi you dey get infection, serious infection, or you dey get pile, or you dey get fibroid, you dey get hormonal imbalance, all those things, all these things dey worry you. Worry yourself no more. Nana Herbals got you covered. If you dey get ulcer, you no dey fit chop wetin you suppose chop. Like, the thing dey worry you, you don dey treat yourself, you don dey go from one hospital to the other. No way. Na Nana Herbals. You go clean all the ulcer wey dey your body. Even if say the ulcer don dey 5, 10 years, 100 years, na Nana Herbals. And the drugs, the herbs, na natural, na 100% natural. No side effect. The thing dey very, very effective. You dey get infection, like you don treat, you don even spend money for drugs, nothing dey work. Na Nana Herbals. You dey get itches, like you dey get all this korokoro for your private part. If be woman, if you remove your pint, everywhere go change odor. The atmosphere go change. Even your boyfriend go run if you remove pint. Na Nana Herbals. You be man, you dey get low sperm count, you dey get low ejaculations, nothing, like everything. If you just enter, you don, if you just enter, you don, na Nana Herbals. Nana Herbals go take care of your system. People wey dey get fibroid, you dey get fibroid, you don find way, you don take medicine, no way. Just buy Nana Herbals product. Now everything go clear. Pile, you dey get pile, you don find way, solution, no way. The thing dey worry you. You no dey feel, anytime you wan go shit, you go dey think. Just get Nana Herbals herbs. E dey 100% natural, 100% natural. Na herbs dem use do am. The herbs no get any side effect. So all you just need to do is to order Nana Herbals herbs. Even if you dey outside country, maybe you dey think how you go take get am. Dem dey deliver to you anywhere you dey, any country wey you dey, dem go deliver to you. Just use the number showing on your screen now, contact them, or you can still follow them on all their social media platform, Nana Herbals, on Instagram, Facebook, TikTok, all their social media platform, Nana Herbals. Guys, make sure you patronize them. Thank you very much. Make sure you follow them on all their social media platform. Contact the number to order. Thank you very much. Even if you want to do wholesale, like you want to start selling, you can still contact them. They are in. Thank you, guys.